Mae Ysgol y Ffin, fel mae'r enw'n awgrymu, yn agos iawn i'r Ffin, yn nes i'r Fynwy. Ar hyn o bryd mae gen ni jyst dros 100 o blant, o 3 mlwydd oed hyd at 11. Dyw'r ardal ddim yn un Gymreig iawn, canran fach iawn o blant sydd gyda ni sy'n dod o gartrefi lle mae'r Gymraeg yn fyw ar yr aelwyd. Serch hynny, mae llwyth o rieni yn penderfynu anfon eu plant yma fel bod nhw'n elwa o addysg cyfrwng Cymraeg. Yn draddodiadol, pan oedd plant yn symud i'r ardal ac yn penderfynu bod nhw eisiau addysg Gymraeg i'w plant nhw, byddai plant nhw wedi mynd mewn i'r dosbarth a cymysgu gyda'r plant eraill. Ond yn un ffodus iawn, ers mis Medi, mae un edrych iaith newydd gyda ni yn yr ysgol, lle mae hwyr dyfodiaid i addysg Gymraeg yn gallu cael mynediad at athrawes sy'n â sgiliau caffael iaith arbennig ar gyfer y plant yna. Maen nhw'n mynd i'r dosbarth yna am dymor, hyd at tymor a hanner. Tom yn saf. Dyn ni'n dweud taw mantais dosbarth trochi, yw y plant yn dod mewn, a dyn nhw ddim yn sylweddoli bod nhw'n dysgu Cymraeg, achos mae'r pwyslais ar chwarae gemau, gwneud pethau ymarferol a sgwrsio. Jasper, on a personal sense, has benefited so much from the immersion class, the kind of one-on-one contact, you know, getting him up to a level where he's confident in his Welsh language, and he's giving him another life skill. To be bilingual is something that I'm jealous of. I can be proud of Jasper, and so thankful to the school that this is an opportunity he's had. Y plant o'r dosbarth trochi nawr yn mynd nôl i'w dosbarthiadau nhw, ac fe fydd yr iaith wedi gwreiddio ac yn datblygu gyda'i cyfoedion yn y dosbarth, ac wedyn y gobaith yw bod nhw o'r safon a plant arall yn y dosbarth yna hefyd. Mae RhAG wedi helpu ni'n fawr fel ysgol, i ni'n ffodus iawn o weithio gyda'r sira, gweithio gyda'r RhAG, fel bod y ddarpariaeth yma yn gweithio ac yn fyw gyda ni'n yr ysgol nawr.